Karena di sini tuh pernah ada kejadian yang dimana ada harimau. Guys, kalian denger nggak? Aku nih di hutan. Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagi di channel Riko Syaputra, dan di pagi hari atau di siang hari di cuaca yang dingin dan mendung, hari ini kita mukbang pecel lele dan sambal buatan aku, dan ini buatan aku, masakan aku sendiri guys ya. Karena aku malam tadi tuh siap-siap pulang kerja masak ya. Terus paginya aku bangun subuh, sholat dulu kan. Lepas itu aku nunggu jam 7 baru aku siap-siap. Terus mempersiapkan makanan dan mukbang yang aku udah masak malam tadi. Dan aku benar-benar belum makan juga di pagi hari ya. Karena hari ini gitu tuh masakannya enak banget ya. Karena masakannya lengkap gitu. Ada sayur, ada ikan, ada sambal, lalapan. Dan sebelum makan jangan lupa berdoa. Banyak banget ya. Pokoknya ini makannya enak ya. Soalnya porsinya banyak, lengkap gitu kan. Oke guys, sama makan. Ikan lele guys, ikan lelenya besar banget, dan ini sambelnya wow. Terus aku paling suka pakai pete. Wow, my god. Tadi guys ya, aku buat video kayak gini, siap-siap, terus ada kayak orang ngintai gitu. Terus udah mungkin lihat aku yang buat video gini nggak jadi, mungkin sangkanya dia ngintai aku. Karena aku setiap hari ya kadang-kadang buat konten kesini, jadi ada orang gitu kan, sangkanya dia kayak berpikiran negatif gitu. Berpikiran negatif kalau aku mau ngapain di sini kan. Karena aku nggak ngapa-ngapain guys, aku cuma buat konten. Gitulah guys, manusia ikut urusan campur orang lain. Lalapan guys. Kayak jualan sayur ya. Gila, gini aja pedes guys ya. Aduh ayo. Gila guys, baru suapan ketiga, keempat udah kenyang. Karena porsi aku tuh nggak banyak, tapi kalau nasi pasti habis. Oh my god, tidak. Karena baru pertama kali ya aku mukbang porsi banyak gini lalapannya. Aduh, hujan guys. Aduh, gimana nih? Pokoknya nggak apa-apa deh hujan-hujanan bikin konten. Ya Allah, mudahan nggak hujan. Aku mohon ya Allah, selesaikan konten ini. Masa ya di hari waktu yang tepat, masak jauh-jauh hari, malam-malam hari, malah besoknya masih mukbang hujan. Aduh. Itu guys, gimana guys?
Kan hujan. Guys, hujan guys. Kalian nggak apa harus hujan lagi? Nggak apa-apa ya, hujan-hujanan sekali. Kayaknya cuma gerimis deh. Gila guys, hujan guys. Aku kenapa? Aku mudahan gak sakit ya karena hujan-hujanan. Kalau aku sakit, yang repot aku juga. Karena kita nggak ada orang tua itu harus jaga kesehatan. Karena kita nggak ada orang tua. Kayaknya aku nggak habis nih guys. Ini banyak banget. Porsi aku tuh nggak sebanyak ini. Ya Allah, kan reda kan hujannya kan, hujannya cuman lewat. Sayur bu, sayur bu, iye berapa gitu kan guys. Ini aku mau cerita guys ya. Jadi kan aku kan video aku tuh FYP sampai 18 juta. Terus aku baca komenan, ada yang ngakak, ada yang sedih, ada yang lucu. Sebenarnya itu memang terima kasih juga gitu kan, karena berkat kalian video TikTok aku ramai jadinya nonton, followers aku 250.000, seneng banget. Intinya terima kasih. Sambelnya sembunyi ya. Dan waktu aku terus komennya, Kak, semoga dagangannya laris, semoga laku ya. Itu gimana ya, aku dia nggak bisa membedakan lagi jualan, lagi mukbang buat konten gitu kan. Dan di situ video aku udah aku tulis buat konten gak ada yang nonton, tapi ada aja yang komen, Kak semoga laris ya jualannya, ya ampun semoga laku. Aduh, gue ngakak gitu. Tapi banyak juga sih yang ngasih support, dukungan. Terus berkat kalian aku tuh kayak bener-bener itu bukan banyak lagi, banyak banget gitu yang ngasih dukungan buat aku, ngasih semangat. Nah semenjak itu aku semangat lagi guys ya, sumpah. The power of TikTok itu bener-bener mantap banget. Dan teman-teman TikTok itu pada peduli, nggak kayak kehidupan nyata. Teman-teman TikTok tuh semua tuh pada peduli. Kalau kehidupan nyata ini nggak ada yang peduli guys. Mau kita nggak berkarya, mau dinonton atau enggak, nggak peduli. Kumaha naon teh. Kadang aku kalau nasi buang-buang nih, kadang sekarang udah sadar ya harus, apalagi kita kerja gitu kan, kita kerja cari makan, masa iya kita mau nasi nggak habis, nggak dihabisin. Cari makannya susah guys, apalagi sekarang ini serba mahal. Kan reda kan, tapi tangan aku basah. basah seluruh tubuh. Makan sambil, kita kan makan sambil mukbang nggak masalah kan guys ya, sambil makan sambil cerita gitu kan. Kecuali kita makan nggak buat konten gitu. Sebenarnya mukbang itu paling enak suasana tuh di siang hari.
Kalau di pagi hari tuh kayak masih perut tuh kembung, masih kayak berisi. Aku siang hari kita suasana siang hari ya kayak udah tuh kayak tenang aja. Aku jujur, aku tuh lebih suka suasana di siang hari karena siang hari tuh kayak suasananya adem, tenang. Maksudnya suasananya sih, kalau itu enak banget. Aku guys, saking aku nggak teganya gitu, aku kan tadi mau masak lele ini, lelenya udah besar gitu kan, lelenya ini besar nih sebelum dimasak, cuman aku pas membunuh itu kan takut banget, dosa enggak ya enggak. Iya gitu, aku mau masak mau bunuh dosa, ya udahlah bunuh aja. Makan kayak ini pun nggak tega, dia kan makhluk hidup juga gitu kan, asal nggak tega gimana perasaan, masa tiba-tiba dibunuh, disakiti baru dimakan. Ya Allah. Ternyata habis juga guys, kita ya buat mubang gini bukan enak guys. Kalau di hari itu cuma makan ya, tapi prosesnya itu sulit, maksudnya prosesnya itu panjang. Kalau kita misal cuman konten makan, padahal dia nggak tahu prosesnya mukbang itu gimana, masak ya, mempersiapkan alat-alatnya, kayak pokoknya harus bener-bener mood tuh harus lancar, mood tuh harus bagus. Kalau nggak bagus tuh kayak males. Ini aku lagi mood lagi bagus gitu kan, lagi semangatnya ya. Karena semangat kenapa? Karena teman-teman semua, karena yang udah nonton, udah subscribe, udah like, comment, follow, subscribe. Sehingga ulang. Karena di sini tuh pernah ada kejadian ya, di mana ada harimau. Guys, kalian denger nggak? Aku nih di hutan.